tali mo e lelei kotoa pē, hokohoko ʻa e foaki ki he meʻa moʻui ʻe lave ai pē kitautolu ko e taina ʻo e fonu, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai e katunga mo e ʻofa ʻe kuo lau, ʻikai ngata ʻi ha hiva fasi ko e leʻo pē, ʻatu pē loto kotoa, sino, loto, laumālie. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻOtua, fakafetaʻi homau laumālie, ʻa hoʻo koloa, mau toe ʻunuʻunu mai eni ke toe fanongoa hoʻo folofola. Alasi kimautolu, Laumālie Māʻoniʻoni, pea fakaʻataʻatā homau loto mo homau laumālie. Ke mau talia e folofola ʻa e ʻAfiona, kūmuni pea ako ai, fononga ai, fou ai, aka ai, ka fai ai ʻemau ʻuna loto, ki he puleʻanga ʻoku teuteu ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki ai pē mei heʻetau polokalama ko eni ako Tohi Tapu, kinikini e ngaahi folofola ʻo e Sāpate, tokonia e kau malanga, kau meʻa tēpū, ko e faingamālie, hangē ko e lotu kuo tau kamata, faingamālie ke tau fanongoa ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua maʻa hotau laumālie. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē, pea mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, mei tōkanga, kau mai ngaahi ngāueʻanga, maʻa kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou fononga he hala puleʻanga, pe ko fē pē ha tapa, pe ko fē ha feituʻu, ʻi Tonga, pe ʻi muli na, pe ko fē ha tapa ʻoku ke fanongo mai, ke ui, pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona, folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho fakakoloa ko eni, fakafetaʻi. Faingamālie moʻui, pe ko e faingamālie houa fakakoloa maʻu pē ia ke tau moʻui, ke tau fanongoa ai ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Talamai ko e lea ia ʻoku fakaofo, ko e lea ʻoku ongo, pea ko e fuʻufuʻunga moʻui ia maʻa hotau ngaahi laumālie. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kotoa pē kimoutolu, maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke tau talanoa ai ki heʻene folofola. Fakaʻamu ke tau tokanga he ʻaho ni ki he talanoa ʻa e palōfita ko eni ko ʻIsikeli. Talanoa maheni pē eni mo kitautolu, ko e teu atu foki eni ki he ngaahi Sāpate Tamai, pea fononga fakataha pē ʻa e Sāpate Tamai, hili pē foki eni ʻa e hāʻele hake, tau fononga ngaahi ʻaho, mo e ngaahi uike kuo maliu atu, pea tau hoko mei ai ki he ʻaho ʻo e Sāpate fakamanatu e hifo ʻa e Penitekosi. Pea tau fononga ai he faʻahitaʻu fakakalisitiane, faʻahitaʻu Penitekosi, ʻikai ke ngata ai ʻoku fakamanatu pē ai mo e Sāpate Tamai. Ka ko e taha e ngaahi lēsoni ʻo e Sāpate ko ia tohi ʻIsikeli, pea ko e vahe 37, pea ko e veesi 1 ki he 14. Mālie ʻaupito e talanoa, tau mou meaʻi kotoa pē pea lave e talanoa e teleʻa hui mōmoa. ʻOku ou fakaʻamu ke lau ʻa e folofola ko eni, ke tautolu, toki fai mei ai ʻetau kinikini, fai ai ʻetau huluhulu, kae ʻumaʻā foki fakaakonaki, fakamalanga, ʻe tokoni ia maʻa kitautolu ko e pilikimi ʻoku tau fai. ʻIsikeli, vahe 37, pea ko e veesi 1 ki he veesi 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hoko kiate au ʻa e nima ʻo Sihova, pea ne ʻave au ʻe Sihova ki tuʻa ʻi he laumālie, ʻo ne tuku au ʻi he loto teleʻa, tā naʻe fonu ia ʻi he ngaahi hui. Pea ne taki au ke u fuli takatakai ki ai, pea tā ʻoku nau fola ʻi he teleʻa, ko e meʻa lahi fakamanavahē. Pea tā ʻoku nau mōmoa ʻaupito. Pea ne folofola mai kiate au, Hakoʻi tangata, ʻe lava ke moʻui ʻa e ngaahi hui ni? Pea u tali, ʻEi Sihova, ko koe ʻoku ke meaʻi. Toki folofola mai ia, Ke ke hanga ʻo palōfisai ki he ngaahi hui ni, pea ke pehē kiate kinautolu, ʻA e ngaahi hui mōmoa na, mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova ki he ngaahi hui ni. Ko au eni ʻoku ou ʻomi mānava kiate kimoutolu, pea te mou moʻui, pea te u ʻai uoua kiate kimoutolu, pea te u ʻai ke heheka e kakano ʻiate kimoutolu. Pea te u kofu kimoutolu ʻaki ha kili, pea te u ʻai ha mānava kiate kimoutolu, pea te mou moʻui, pea te mou ʻilo ko Sihova au. Ko ia naʻa ku palōfisai ʻo hangē ko hoku fekau. Pea lolotonga ʻeku palōfisai, ʻiloange naʻe ʻuʻulu, pea tā ko e fuʻu ngāue ʻena, pea ʻoku fengatoloʻi mai ʻa e ngaahi hui takitaha ke fakataha mo hono ngaahi kaungāhui. Pea fakasio tā kuo ʻi ai e ngaahi noua, pea kuo heheka ʻa e kakano, pea ʻoku ʻufiʻufi ʻaki kotoa ʻa e kili, ʻo fakakofu, ka ʻoku ʻikai ha mānava ʻiate kinautolu. Toki folofola mai ia kiate au, palōfisai ki he matangi, ʻio, ʻa koe tangata, ke ke palōfisai pea ke lea ki he matangi ʻo pehē, ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova, ʻa e mānava, ke ke haʻu mei he matangi ʻe fā na, pea ke hō ki he kau mate tāmateʻi ni, te nau moʻui. Pea naʻa ku palōfisai hangē ko hoku fekau, toki hū ʻa e mānava kiate kinautolu, pea nau moʻui, ʻo nau tuʻuaki honau vaʻe, ko e hōsite lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea ne folofola mai kiate au, hako ʻi tangata, ko e ngaahi hui ni ko e fale kotoa ia ʻo ʻIsileli. Vakai, ʻoku lau ʻe kinautolu kuo mōmoa hotau ngaahi hui, pea kuo kaʻanga ʻetau ʻamanaki, kuo tuʻusi ʻaupito kitautolu. Ko ia ke ke palōfisai, pea ke pehē kiate kitautolu, ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova. Ko au eni ʻoku ou teu tangaki homou ngaahi faʻitoka, siʻoku kakai. Pea te u fakahāʻele hake kimoutolu mei homou ngaahi faʻitoka. Pea te u ʻomi kimoutolu ki he kelekele ʻo ʻIsileli. Pea te mou ʻilo ko Sihova au, ʻo ka u ka tangaki homou ngaahi faʻitoka, siʻoku kakai, mo fakahāʻele hake kimoutolu mei ai. Pea te u ʻai hoku Laumālie kiate kimoutolu, pea te mou moʻui, pea te u ʻai ke mou nofo ʻi homou kelekele, pea te mou ʻilo ko au Sihova kuo u tala, pea kuo u fai, ko ʻAtonai Sihova ia, mei he taʻengata. ʻĒmeni. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻetau fanongo ki he folofola mālie, hangē ko e fakatalanoa, talanoa pē eni ʻoku tau anga maheni mo ia. Meʻa pē ke tau ʻilo fakapuipuituʻa, ko ʻIsikeli eni, ko e kau eni he kau palōfita ia ʻo e fakahē. Ko e kau palōfita eni naʻe taki ko ē ki Pāpilone. ʻA ia kau ai ʻa ʻIsikeli, ko Taniela. Hangē ko hoʻomou meaʻi ko e taimi ko ē naʻe kuonga ko eni ʻo Siuta. Siuta, ko hono kolomuʻa Selusalema. Naʻe hifo mai ko ē ʻa Nepukanesa ki he tuʻi fakamuimui ko eni ko Setekaia. Tuʻi ko ia naʻa ne hanga ʻo fai e ngaahi meʻa naʻe tauhala, ngaahi angahala naʻe ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua. Pea naʻe hanga ai ʻe Nepukanesa ʻo fetuku ʻa Siuta ki Pāpilone tuʻo tolu. ʻA ia ko e taʻu 603 K.M., ko e kimuʻa ʻia Kalaisi, manatuʻi ko e fakamotuʻa ia ʻoku lau fakaholomui ia. 603, ki he senituli ʻuluaki fakafuofua, ko e taimi ia naʻe ʻaloʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e taʻu 603 naʻe ʻuluaki fetuku ai, naʻe ʻave ai e kakai mahuʻinga, ʻave ai houʻeiki, naʻe ʻave ai e tuʻi, ko Sohiakini, naʻe ʻave kinautolu. Ko e ʻave hono ua naʻe ʻave ai e kakai poto, kakai ko e kau taulaʻeiki, kau ai ʻa ʻIsikeli, kau ai ʻa Taniela. ʻA ia ko e 596 ia. Pea toki aʻu ki he 586, 603, 596, 586. 586 ko hono fakaʻauha ʻaupito holoki mo e temipale. Ka ko e ngaahi fetuku ko ē naʻe ʻave ai ʻa ʻIsikeli, fetuku hono ua, ʻave ai ʻa Taniela, Mēsake, ʻApeteni, naʻe ʻave kinautolu, ko e ʻuhinga ko e kakai kinautolu ʻe mahuʻinga ia ki he ngāue ʻa Pāpilone. Fakafetaʻi. ʻE hoko ai ʻa ʻIsikeli, ko e palōfita ʻo e lolotonga e fakahē, ko e kau palōfita ke nau tuʻu ko e fakalotolahi, ke nau tuʻu ko e fakanonga, lolotonga e nofo ʻa e fuʻu pōpula. Tau fakaʻuta pē fakakaukau kapau ʻoku tau fakaheeʻi kitautolu ha feituʻu, fiemaʻu ke ʻi ai ha kau tangata pe ha kau fefine ke nau tuʻu he lolotonga ʻo e kakai kuo nau lōmekina, ʻa e kakai kuo nau pōpula ʻenau tauʻatāina, ʻa e kakai kuo tuhekina, kuo tuenoa e ʻamanaki, kuo mamaʻo mei ʻapi, mokosia, fiekaia. Ka ko e tuʻu ʻa e kau tangata ke fakaʻato, ke ʻi ai ha fakatuʻamelie, ke ʻi ai ha ʻamanaki, ke fokotuʻu ke ka neongo ko siʻenau nofo pōpula ko eni ʻi Pāpilone, pe naʻe ʻi ai nai ha ʻamanaki, ʻi ai nai ha hope for restore, pe ko ha ʻamanaki ki hano toe fakafoki kinautolu pea mei he nofo pōpula. Ko ia naʻe ʻosi Kamata hanu e kakai pea nau moʻutāmakia, mate honau kakai pea hā e ngaahi fakamamahi, mou meaʻi kotoa pē kimoutolu, tau faʻa mamata pē ʻi he ngaahi faiva e kuonga ʻo Palesitaine, mo e ngaahi kuonga ko ē tau mamata ki hono fakamamahia, mo e anga hono ʻi he kuonga ko ia hono tautea e kau pōpula ʻi hono ngaahi lea, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ou tui ʻoku ke meaʻi, pea u laveʻi ʻa e uho mo e loloto ʻo e mamahi ʻo e nofo ʻa e siʻi kakai ko eni ʻia Siuta ʻi loto Pāpilone. Pea tuʻu ai ʻa e ngaahi tala fakatuʻamelie naʻe fai he kau palōfita. Mou meaʻi moutolu toki kehe e talanoa ia ʻa Taniela, hū ʻa Taniela ki he puleʻanga, ʻo ne hū ki he puleʻanga, fakatokanga ki he puleʻanga, pea ne hoko ai ʻia Nepukanesa ko e ngaahi nima ʻa Nepukanesa, fai e ngaahi fakahuinga misi, pea fai e ngaahi ʻānau melie mo e talanoa ki ha restore, pe ko e fakafoki ʻo e kakai Siuta mei he nofo pōpula. Manatuʻi ko e nofo ʻa e fuʻu kakai ni ia, nofo e kakai fonua muli. Mou meaʻi pē talanoa e punake ko eni, pe ko e talanoa taʻanga ʻe taha e ngaahi Saame, naʻa mau nofo pē he veʻe vai ʻo Pāpilone, ʻo mau mamata pē ki Selusalema. Mau mamata pē he veʻe vai ko ē ʻoku ne tafe ʻo ʻalu ʻo aʻu ki homau ngaahi nofoʻanga, mo e ngaahi ʻofaʻanga. Pea naʻe fekau kimautolu ke mau ō mai ʻo hiva ʻaki ʻemau ngaahi hiva ki homau ʻOtua, ʻa e hiva ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli pea mo Siuta, ke hiva he fonua muli ni. Ko e nofo muli eni. ʻIkai ha ʻamanaki, ʻikai ha toe fakafoki, ʻikai ha, lost hope. ʻA e siʻi nofo e kakai ko eni. Pea ko ia ko hono fakataʻanga pe hono fakapunake kinautolu. Ne nau hangē kinautolu ha fuʻu teleʻa hui mōmoa. Hangē ha fuʻu teleʻa hui, ʻikai toe ai ha kili, hūfanga he fakatapu, ʻikai toe ai ha kakano pe ha uoua, ko e fuʻu hui ʻataʻatā, ko e fuʻu sinoʻi meʻa pē ʻoku tokoto pē. Tali pē ke ngāue mai ʻa e efu pea mo natula. Ngāue mai ʻa e ane kae ʻauʻaunga pē, ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga ʻe taha. Tau fakatokangaʻi, ko e faʻahinga fakakaukau ia, teleʻa e hui mōmoa, ko e ʻikai ke ngata ai, hūfanga he fakatapu, ko e kakai pē kuo liʻekina. ʻAmanaki noa, ʻikai ha fakatuʻamelie, ʻikai ha ʻamanaki, fiekaia, lōmekina, māʻulalo he society, tā ko e fuʻu ʻata noa pē, hangē ha te tokoto, te tokoto pē hangē ha fuʻu mate, hūfanga he fakatapu. Ne pehē ʻa e natula, ne pehē ʻa e laumālie, ne pehē ʻa e fakakaukau moʻui ʻa e siʻi kakai Siuta ko eni. Naʻe fetuku kinautolu ʻe Pāpilone ʻo nofo ʻe Nepukanesa mei Siuta ʻo nofo pōpula ʻi Pāpilone. Pea ʻoku ou tui ko e ʻīmisi ʻa e ʻaho ni. Hanga leva ʻi he taʻu mai leva ki he veesi ko eni, ki he vahe 37 ko eni. Ne hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa ʻIsikeli. ʻIsikeli, ko e tangata ʻa e ʻOtua, ʻIsi. Ko e tangata, lea faka-Hepelū, ko e tangata ʻa e ʻOtua. Ne ʻomai leva ʻeni ʻa ʻIsikeli ko eni ke tuʻu ʻo mamata ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa ko eni. Manatuʻi foki ko e ngāue ʻa ʻIsikeli ko ʻene feinga ke fakafetaulaki ʻa e siʻi kakai ko eni pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI ai nai ha fakatuʻamelie. ʻI ai nai ha ʻamanaki ki ha foki ki ʻapi. Meʻa ia ʻa e palōfita, ko ʻene fakaongo e folofola ʻa e ʻOtua ke aʻu ki he siʻi kakai nofo pōpula ko eni. Pea ʻave ai ia he ʻOtua ʻo talaange ne mamata ki he fuʻu teleʻa e hui mōmoa. Pea ne mamata ko ē pea talaange, fai ha palōfisai ki ai, hakoʻi tangata. Mālie e ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻene lea kia ʻIsikeli, ko e hakoʻi tangata. Ko e hakoʻi tangata meimei ko e tatau ia he Fuakava Foʻou, e fānau tama ʻa tangata, pea naʻe ʻai ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kau fakafofonga. Ko e kakai ʻoku nau hoko mai on behalf ʻo e ʻOtua. Ko e kau palōfita. Ē? Kae kehe, hakoʻi tangata, fai ha palōfisai ki he ngaahi fuʻu hui ni mōmoa. Ē? Ko e mālie, pea pehē ange ʻe ʻIsikeli, te u ala fēfē nai? He fehuʻi naʻe fai ʻe he ʻOtua, ke pehē ʻe lava moʻui. Ē? ʻE lava ʻo moʻui ʻa e ngaahi fuʻu hui ni, pea talaange ʻe ʻIsikeli, ko koe pē ʻOtua. Mahino ʻoku faingataʻa, ko e fehuʻi foki naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻIsikeli, manatuʻi foki ko ʻetau nofo fakakaukau. Ko e fehuʻi eni ki he siʻi kakai nofo pōpula ko eni, ka ko hono fakataʻanga foki eni ʻene ʻai ki he hui. ʻE lava moʻui, obviously tau ʻosi ʻilo lelei ʻe faingataʻa ke fakamoʻui e fuʻu hui mōmoa kuo ʻosi huihuia. Ē? ʻE pehē pē ʻa e faingataʻa ki he ʻamanaki ke tala atu ki he kakai ʻIsileli, pe ko e kakai Siuta, te ʻi ai nai ha ʻamanaki kiate kimoutolu. ʻI ai nai ha taimi te mou toe foki ʻapi. Ko e foʻi talanoa ia ko ia misitelimonia ke nofo pōpula ʻo fai he kakai Siu. ʻE ʻikai ke lava taha. Ko e mafi pea mo e helo, pea mo e māʻolunga ʻo Pāpilone ia he kuonga ko ē, he ʻikai ke toe lava ʻe ha fonua ia ke ne hanga ʻo tauʻi ʻa Pāpilone pea ke lava fakaʻatā ʻa e siʻi kau pōpula ko ia. ʻAonga ke kau kotoa e ngaahi fonua ia ke ʻohofi ʻa Pāpilone. He ʻikai, faingataʻa. Impossible ke fakakaukau e kakai Siuta. Tatau pē ia mo e fakakaukau ʻa ʻIsikeli heʻene mamata atu ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa. Ka talu pē fonu pē lea hake ʻa ʻIsikeli, ko koe pē ʻOtua. Ko koe pē. Pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻIsikeli, ko e palōfita. Palōfisai. Palōfisai, lea ki he ngaahi fuʻu hui mōmoa ko eni. ʻE hangē ko ʻena tau fakatalanoa ki ai he lau e folofola. Lea ki ai, pea talaange te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e mānava. Ke fakamānava kinautolu. Pea talamai naʻe palōfisai ʻa ʻIsikeli. Palōfisai ia ʻi he māfimafi mo e ivi ʻo e ʻOtua, ʻo e ʻOtua ʻo Siuta. Talamai naʻe fengatoloaki mai ʻa e ngaahi sino, ʻa e ngaahi hui ki honau ngaahi hokanga hui, ʻa e ngaahi hui ki he ngaahi tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ngatolo mai ʻa e uoua, heheka mai ʻa e kakano, ʻufiʻufi kinautolu ʻe he kili. ʻA e ngaahi fuʻu sino hui ko eni. Ngatolo mai ʻa e ngaahi meʻa ko e palōfisai, ko e ʻOtua ia. Fakafou ʻi he hakoʻi tangata pe ko ʻIsikeli. Pea talaange ki ai, lea ki he ngaahi matangi ʻe fā. ʻOmi ha mānava. ʻOmi ha mānava hō ki he siʻi ngaahi teleʻa hui ni mōmoa. Ke nau hoko ko e tangata. Pea talamai he veesi 11, pea folofola ia kiate au, hakoʻi tangata, ko e ngaahi hui ni, ko e fale kotoa ia ʻo ʻIsileli. Ka ke toki aʻu mai ia ki he veesi 11, toki hanga leva ʻe he ʻOtua ia interpret ʻa e foʻi talanoa fakataʻanga ko eni, mo e foʻi talanoa fakatātā, mo e foʻi ngāue ko eni naʻe fai ki he fuʻu hui mōmoa ko eni. Interpret ko e ʻuhinga eni ki he fale ʻo ʻIsileli. Ko e kakai naʻe lost hope. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻamanaki. ʻIkai toe ʻi ai ha faingamālie, ha kuonga ia ke toe foki ki hoku ʻapi. Hangē naʻa nau fakaheeʻi kitautolu ke nofo pōpula ha potu mamaʻo ʻi ha feituʻu mamaʻo mei ʻapi. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻamanaki ia. Tatau pē mo e fuʻu hui ni mōmoa. Ka ʻoku lava ia ʻe Sihova. Lava ia ʻe he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA e ʻOtua ʻoku lea. ʻIkai ke hangē ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke, ko e talanoa ki ai Saame 115, ʻoku ngutu ka ʻikai ke lea, ʻoku telinga ka ʻikai ke fanongo, ʻoku mata ka ʻikai ke sio. Ko e ʻOtua ko eni, ʻOtua ia ʻoku lea. Lea he hā? Lea he tohi. Lea he folofola. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Naʻe tānaki kotoa mai e ngaahi hui, hō ki ai mo e mānava moʻui. ʻE? Ko e lea faka-Hepelū, ruah. ʻA ia ko e spirit. ʻE? Ruah kadosh, pe ko e Holy Spirit. Kadosh ko e lea faka-Hepelū ia ki he māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni ko e set apart, pe ko e fakamavaheʻi ʻoku te makehe kita. ʻE? Holy. ʻA ia ko e set apart, ko e hoko mai ko e laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku hō, ko e fuʻu mānava, ko e fuʻu matangi, ko e tuʻoni matangi, ʻoku ʻikai ke te lava kita ʻo fakatokangaʻi. ʻE, fakatokangaʻi ʻene langi mei hema ki mataʻu pe ʻoku ʻalu ki fē. Pea ko e talanoa ko e ruah ʻi hono faʻahinga puʻaki faka-Hepelū, ʻoku puʻaki mei he uʻa. ʻE, deep throat, ʻoku puʻaki mei loto, ruah. ʻUhinga ia ko e laumālie mei loto, mei loto, mei laumālie. ʻOku ʻikai mei kakano pe mei tuʻa. Ne hō mei loto, mei mānava moʻui ʻa e ʻOtua, ke fakamoʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuʻu teleʻa hui ni mōmoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e talanoa fakaʻamanaki ki he kakai ko eni ʻo Siuta he nofo Pāpilone, ʻe lava ʻe Sihova. Kapau ʻoku faingofua ki he ʻOtua ke ne fekau e hakoʻi tangata ke palōfisai ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa. Ke fakafoki hono kakano, fakafoki hono uo, ʻufiʻufi mo hono kili, ʻoange mo ʻene mānava, pea moʻui mai. ʻE pehē pē, ʻe pehē pē hono hanga ʻe he ʻOtua fakaʻatā, ʻo unuhi, ʻo unuhi ʻa Siuta, pea mei he nofo pōpula ki Pāpilone. Pehē pē. Ka mou toki meaʻi moutolu naʻe toki ʻalu e talanoa ia ʻa ʻIsikeli, hoko mai kia Taniela. ʻO toki palōfisai, naʻe ʻosi palōfisai pē ʻAisea ia Kōlesi, ko e tuʻi Pēsia ko ē. Naʻe toki haʻu e tuʻi Pēsia ē ko eni ʻo ofi mai ki he meimei ʻosi e taʻu ʻe 40 ʻa e nofo e kakai Siuta nofo pōpula ʻi Pāpilone. Naʻe toki haʻu e tuʻi ko eni ko Kōlesi ʻo tauʻi ʻa Pāpilone, pea mo Nepukanesa. ʻauha ko ia pea fakaʻatā leva e kau pōpula kehekehe naʻe tuku pōpula ʻe Pāpilone ʻo kau ai ʻa Siuta. Kōlesi ko ia ʻoku fakatatau ia ʻoku hangē ko e Mīsaia ʻo e Fuakava Motuʻa. Mīsaia ki Siuta, ko ia e fakamoʻui ki Siuta. Ko ia ia naʻe talanoa ki ai ʻa eni ʻa ʻIsikeli ko ē ki he teleʻa hui mōmoa. Meʻangāue ʻaki leva ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ko eni mo e tuʻi ko eni ke ne haʻu ʻo tauʻi ʻa Siuta, tauʻi ʻa Pāpilone ʻisa, kae lava ke fakaʻatā ʻa Siuta ʻo nau foki ki ʻapi. ʻIkai ke maʻu ko e foki, mahalo ko e 486, pe ko e hā e taimi ka kimuʻa ʻia Kalaisi, naʻa nau foki ai ki Siuta. Ko e talanoa ia ʻaho ni. Mīsaia ko ē. Kae ke tau ʻomai ange ki he ʻaho ni. Ke tau malangaʻi fē, ko ʻetau fononga heʻetau moʻui māmani, ko ʻetau nofo he māmani ko eni hangē haʻatau nofo ha fuʻu teleʻa hui mōmoa. Ko hono fakatātā tonu ia. Ko e ʻuhinga ko e ngaohi kitautolu heʻetau ngaahi angahala, tēvolo mo Sētane. Tau toe fakatokangaʻi ange e kuonga ni, talamai ko e kuonga ni talanoa ki ai e folofola, ko e kuonga kuo kovi, kuo tonu, kuo lusa. Talamai kuo kaukaualoi. Tonu ia kuo lusa. Meʻa ko ē naʻe tonu, talamai ia kuo ʻosi hala ia he ngaahi ʻaho ni. Meʻa ko ē naʻe ʻikai ke hala ko ē he taimi ko ē naʻe angahala, kuo hoko ia ko e moʻoni he ngaahi ʻaho ni. Tau fakatokangaʻi pē feliuliuaki ʻa eni. Hoko he loto fale siasi. Hoko rise up e drugs, ʻaisi mo e ngaahi meʻa. Hoko e vete mali mo e ngaahi meʻa kehekehe. Hoko e ngaahi faingataʻa ʻi he toʻu tupu, young couples. Hoko e nofo fāmili, veuveuki kitautolu, ko e fuʻu nofo pōpula eni ʻoku tau fai ki he angahala he māmani. He ko e tatau e māmani ko eni, mo e kakano ko eni, ko e mate, talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e māmani ko eni ko e tatau ko e mate, ko e angahala. Pea ko ʻetau nofo ni, ko e fuʻu teleʻa hui mōmoa pē kitautolu. Kae fakafetaʻi, tau toki aʻu mai tautolu ki he Fuakava Foʻou, talanoa ia Sione 14, Sione 15, talanoa ki ai mo e tohi Ngāue, Sione 15, talanoa ki ai mo e tohi Ngāue, ki he hifo ko eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ē tau ʻamanaki ke fakamanatu he Penitekosi. Hifo ko ia Laumālie Māʻoniʻoni, Parakletos, lea fakaKalisi. Ko e matangi, ko e ʻea, ʻoku ne hifo ʻo faʻofale ai kitautolu ʻi he fuʻu teleʻa hui mōmoa ko eni, ke tau tuʻu ko e tangata kakato, ko e fefine kakato kitautolu, ke taau kitautolu, ke fakahato, ke fakafoki kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hotau ʻapi ia. This is our home. Ko ʻetau nofo tautolu, ʻikai ke tonu ke tau nofo lata tautolu he māmani ko ē. We enjoy ʻetau nofo he māmani ko eni, tauhi hotau ngaahi fāmili, ngaahi fatongia e siasi, ka ʻoku ʻikai ke tonu ke tau lata tautolu, he ʻikai ko hotau ʻapi eni. Ko ʻetau hikihiki tēniti, ko e fuʻu teleʻa hui mōmoa pē fuʻu māmani ko eni. Ko e teleʻa hui mōmoa, hui pē ʻataʻatā. Tālunga mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa, fakasino pea fakakakano ʻa kitautolu. Pea hō mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he hāʻele hake ʻa Sīsū, Sione vahe 15 konga kimui, hoko ai pē ki he Sione, Kosipeli ko Sione vahe 16. ʻA e fakamatala e hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hō ki he ngaahi hui ni mōmoa. Fakahinohino kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tonu, pea ʻoku taau, ke tau foki ʻo maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hotau ʻapi ia. This is our, ko ʻetau nofo pōpula, hangē pē eni ia ko hotau Pāpilone. Hangē pē eni ko hotau teleʻa hui mōmoa, ʻa e māmani ʻoku tau nofo, ko e nofo teuteu pē ki he puleʻanga ʻoku teuteu kiate kitautolu, ko hotau ʻapi ia. That's where, ko e feituʻu naʻa tau ō mai mei ai. Pea ko ia pē ke tau toe foki ki ai. He tau fakamoʻoni ʻoku ʻi ai e puleʻanga ko ia. Ko hai naʻa ne tala mai? Tala mai pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he naʻe haʻu mei langi, pea foki mei langi, kae hū mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fetongi pea hō ki he ngaahi hui ni mōmoa. Ke tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, talanoa mai, lahi e ngaahi meʻa ke malangaʻi, lahi e ngaahi meʻa fakatokangaʻi ai sīpinga, pea mo e foʻi talanoa teleʻa hui mōmoa ʻa e mamata ko ē naʻe fai ʻe ʻIsikeli. ʻOmai e sīpinga ko ia fakatatau ia ki he nofo pōpula ʻa e kakai Siuta ʻi Pāpilone, mo hono fakaato, mo hono ʻamanakiʻanga, mo e ʻoatu e tala fakatuʻamelie te nau toe foki ʻapi. ʻIkai ke ngata ai pea ʻomai leva e fakakaukau tatau pē ko ia ʻo ʻai kia kitautolu ke tau fononga he māmani ko eni. Hoko mai mo e Mīsaia ko Sīsū Kalaisi ia. Foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa. Pea hāʻele hake ʻa Sīsū kae hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke hō ki he ngaahi fuʻu hui ni mōmoa. ʻIate kitautolu. Hō, ngāue ʻoku fai he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene fakamanatu pē kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi fē, ki heʻene sino, foaki hono sino, foaki mo hono taʻataʻa. ke tau ʻinasi, ke fakafoki kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai te ke kei tokoto, pe te u kei tokoto hui mōmoa ai pē au. Ka ʻikai ke ʻomai e kakano mo e toto naʻe ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ʻai ʻi hoku sino pea hō kiate au e Laumālie Māʻoniʻoni, ke u taau pea mo e nofo langi. Tau tui ko e fekau mahuʻinga e talanoa e ʻaho ni, fakaʻamu ke aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē, talanoa mālie ia ʻIsikeli 37 ʻuluaki ki he 14, talanoa e teleʻa hui mōmoa. Ko hono tatau ia kitautolu. ʻA e tau fononga he teleʻa hui mōmoa ka ko e māmani mo e kakano matelie ʻo e angahala. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, te mou malangaʻi e folofola ni. Talamonū atu kiate kimoutolu, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, tōʻonga he ngaahi fatongia. ʻIkai ke puli he ngaahi ngafa ʻoku tau fai, fua ngaahi kaveinga he siasi, fai ʻetau ngaahi fatongia, tauhi hotau ngaahi fāmili. Talamai ʻe Paula, folofola pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa tau fiu he fai lelei, he te tau utu hotau ngaahi faʻahitaʻu. ʻO kapau he ʻikai te tau vaivai. ʻOua te tau vaivai. Tulitulifua ke fai e finangalo. Ko ia ʻoku fakakaisī, talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Kolinitō. Te ne fakahekasiʻi pē, ka ko ia te ne fakakai lahi. Te ne fakautu ʻa e meʻa koloa ʻoku lahi. ʻA ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamonū atu kiate kimoutolu, hoko atu ʻetau fua e ngaahi fatongia, hoko atu e ngaahi ngāue kotoa pē. Talamonū mo e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa kimoutolu kotoa pē. Tāpuaki mai e folofola ko eni kuo mau fanongoa. ʻO uʻi ʻa homau loto mo homau laumālie, ke fakakakano, pea fakauoua, pea fakakili, pea hō ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki homau moʻui, ʻo mau maʻu moʻui ai, ʻa e moʻui homau laumālie. Pea fai ai ʻemau fononga, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina siʻi ngaahi fofongaʻi tamai kotoa pē, ʻamanaki ʻe mau fakamanatu e Sāpate Tamai. Tāpuekina kimautolu ke mau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku mau tākaua, ko homau leuleu māfana, ko homau kāinga ofi he fononga he māmani ko eni. ʻO ʻai pē mo ia ki he ʻAfiona. Huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.